Pwy wyt ti? Teleri Wyn Davies yn wreiddiol o'r Bala ond bellach yn byw yn Groeslon. Be ti'n neud? Dwi'n chwarae rygbi i dîm menywod y Sale Sharks yn Uwch Gynghrair Lloegr ac hefyd yn gyfreithwraig dan hyfforddiant. Hoff air? Mae'n siŵr bendigedig. Hoff lyfr? Autobiography Katie Piper, mae'n siŵr. Faint o blant sa ti'n cwffio? Swn i'm yn cymryd ymlaen yr un plentyn, dych chi'm yn fod i na dach? Pryd olaf ar death row? Swn i'm yn meddwl swn i'n cael llawer o opsiwn ar death row, ond swn i'n cael dewis, swn i'n mynd am steak medium rare. Pwy yw dy arwr? Yn arwr i 'di 'nhad i, gan mai fo sy 'di ysbrydoli fi i chwarae rygbi. Hoff fand Cymraeg? Hoff fand Cymraeg? Rhaid i rywun fynd am Bryn Fôn a'r band, rhaid. Bucket list? Swn i wrth fy modd yn nofio gyda siarcod ac mynd i'r Maldives. Tro dwytha i ti grio? Tro dwytha i fi grio actually oedd wsos dwytha pryd nes i dorri lawr ar y ffordd adre o training ochr yma i'r Builth yn ganol floods i gyd. Sgen ti gap i Gymru? Mae gen i un cap i Gymru yn erbyn yr Alban ac oedd y gêm yna yn Parc Eirias yn y gogledd. Superpower delfrydol? Swn i'n cael un superpower fyswn i yn clicio mysydd, swn i'n gallu bod yn rwle unrhyw bryd ac hefyd fysa neb yn gallu gallu ngweld i. Atgof cyntaf? Atgof cyntaf erioed fi ydy dad yn pwsio fi rownd y bloc mewn berfa. Habit gwaethaf? O, mae'n siŵr rhoid socks yn y wash ddim fatha par. Sgen ti tatŵ? Sgen i ddim tattoos na. Pa un sa ti'n gael? Mae'n siŵr swn i'n cael llun ceffyl ar 'yn hun. Gan mai y nickname fi efo genod Gaernarfon ydi Stallion. Be ydi dy hoff ddiod? Hoff ddiod lager, 100%. 100% lager. Hoff ddillad? Comfort is key, so tracksuit a hoodie. Dyn delia yn y byd? Rhywun fatha Jonathan, Jonathan Davies. Dynes delia yn y byd? Mam. Anifail anwes delfrydol? Sgodyn aur, chos ti'm gor'o' neud llawer o'm byd efo fo nagwyt, jyst rhoi bach o fwyd yno fo. Ti'n coelio mewn ysbrydion? Dwi ddim yn coelio mewn ghosts, nadw. Brechdan ta baguette? O, jyst baguette 'di baguette 'de. Hoff lythyren? Tîm rygbi gorau'r byd? Rhaid fi fynd am New Zealand, rhaid. Pryd ti'n codi? Rhwng 5 a 7 gloch bore. Pub ta clwb nos? Dwi'n licio'r ddau, dechrau yn y pub, gorffen yn clwb nos. Swydd ddelfrydol? Swn i'n undertaker, dyna ydi gwaith delfrydol fi, dyna swn i'n licio neud. 'Na fo.